Eestis on vähe metallitöötlemisettevõtteid, kus on sedavõrd lahe õhkkond, et tööpäeva lõpus keegi väga koju ei kibelegi. Üks selline on Võrumaal Väimelas tegutsev Rauameister. Rauameisterin põhitoodang on transportöörid soojamajanduksel. Ja me ei räägi kaitseväele toodetavatest soomustransportööridest, vaid liinidest, mille eesmärgiks on toote transportimine ühest punktist teise, näiteks hakkepuidu vedu katlasse. Väimela meeste toodangut himustatakse igal pool maailmas. On Indoneesia, Hiina, Taimaa ja ikka Euroopa maad, Puola, juba Venäjä. Vastutustundlik rauameister annab tööd 96 vastutustundlikule töömesilasele. Iga üks teab oma töölõiku ja teeb selle nii vastutustundlikult, et ei oleks hiljem piinlik vaadata. Edasi tuleb vastutustunne meie ettevõtte juhtkonnale, kes tagab 100 inimesele tööpiirkonnas korraliku palga. Selleks, et töökäed Eestimaal otsa ei lõpeks, käib ettevõttes pidev uute talentide koolitamine. Kus see noor inimene selle ettekujutuse sellest metallitööst saab kui muidu tootmises? Ja meie praktikandid on meiega rahul, sellepärast, et meie praktikante tasustame alati, sest põhimõte on selles, kes teeb tööd, see saab ka palka.